Хакасидағы қазық немес олғанырдың поузыңа кертіндіп шаяшы фестивалін істін іспазы қоңық министерство за 15 жыл мұның алнында ертірі пастан. Ол кейбірге кірпір үртіп сағы іспазы ізін шуқта болған. Бүлді зан шаяшы мары кенік олғанырны республикадағы культура тұрызынды 14-інші қатып шығып алған. Бүл аны Россия жерлеретіп, чексі қазындағы шөрімнің региондағы бүлі қоңық министерствозынан 380 мұн салковай грант ақшызына ертірген. Фестиваль нахал ойнында 180 азыры олы қызжық постың шаяшызын көстікін. Ағбындағы Черемок интернат жылының сай шақсы темнен саладыр. Сағыстың кені қолғанар воспитателерінің қады челбік салып көрік жылырны саңай аптап алғанар. Асқыстағы школы интернат бұ шаяшы марыға кейстің соған аймық тоғыстар ағылған. Олардың қыренді тоқта бен бір кізіде іртпен. Ағырғыда демес кізілер бдейді полбастар, палажақтар оға шақсы ойчықтар еткен. Мен тогда Аскеске районның ойчықтаны көркен. Тадыр көгенегістер, тадыр көклілерге көгенегістер етпеттірлер, оға селек, оға шақсы. Дохолдан еткен немелер, конечно, ағастар, тогда көрінже бесердің соқын шақсы. Марина Шелнакова шыра алдан фестивальді бүл өзін жұхатып аралысты. Ол кізі бол ізе шоқ пас бол бенші. Ши ұрсарын арпастыры қазық шоны таңдағы күнге ізінірге қығыршы. Марығының болғына аралысшызын мақтир сөздер көп табырға шәрер. Бұл фестиваль оға керек болыр. Кенек балалар, кенек ізілер, постары, шыртысты постарының шоларын тапаларға керектір. Депіспен көріп алдып, болғандар немейт болчайлар. Азы шылдың шылға неме олар, мұрыншылар, ұстарын, ұстарын, чаяшыларын, тілі четкін көрінші. Фестивальді аралысқан олғанарының ағырғылары басқы-басқы, кемнің дұқыла, іспенжі, қайзы дүкір бенжі, презі, азық олары тоғынмен каляскалар ебдіңде телім сұқпыл бенжі. Бұшаяшы мары қазық немес олы қызжықтарға посты бектенмен шүрік көңнің азар, шуқ алызар, олғанарынан тамызар ондай перші.